Ingnama ingnar pardun ron pen hong thom an toko langso rangsina school hem ke pan hokda. Towar ka via jo Congress asong atum upi langso palidam ide. Bokajana long hong troksi ke brase ke karitang Dr. Bhupen Hazarika amahang ke thekani katalon. Karbi Anglong Life adaba bertang ton pen arju panikta. Non malom ingnama ingnar kitang nak parpiga jok pinnanga na rong arlo ludamsi hemrit panohok pitekanglo lapen loke charlie school hemsadami panohok tekang etsi ke charlie claim somaratum loke charlie adim ansatami avidet anpinlo. Lason si toko langso rangsina school aphan isi ningduk meme abirta nang klang tanglilo. Athe bangso rangsina school hemaphan kitanga por hutsitami ingnama ingnar tong ponsi pahino pon tanglo lapen iphong chotkali phongnian phalangno ponlo bonta ingnama ingnaratum aning ke pho helanga jok puthot kedam tang chitini phai trokarni le thotsitami ingnama ingnar wangsi school hem arpong phangno tekang etlido bangso school hem along ingnar nangkitong pi et laki piningang bong sikidam tang jakhong ni phai ingkora hiniani ta nang phalang nupi tekanglo lapen chipti ni phai trogar ni aning veta wanglo lapen chiti ni phai trok sianing ve amatsadame pardun ron pen wangsi school hem arpong pahino tekang etlopusi than bang pen than pon school hem along long le hoi arpong kawi pen ajoksi ingnama ingnaratum apong school hem nang phalang nupi tekanglo lasi education em pen CEM atuma hin pen bangso school aphat matha ponra longle hoi arpong nang simar pipona sonte mesenji pusi than bang atum pen kachuningri padopon bangso hut school along office ahem ke panahok tekang eta jok bench desk table pen kinang sot asonamung ke panahok tekang etlo bangso hut school along office ahem ke panahok tekang eta jok bench desk table pen kinang sot asonamung panahok tekang etlo আমাৰ এডুকেশ্যন ডিপাৰ্টমেণ্টৰ শিক্ষা বিষয়া সকলোকে এডুকেশ্যন EMO পৰা ধৰি শিক্ষা বিভাগত সকলোকে মই অনুৰোধ জনাইছোঁ যাতে আমাৰ বিদ্যালয়খনৰ যিখিনি বিত্তৰ ক্ষতি হ'ল ইয়াৰ মোকাবিলা কৰিবৰ কাৰণে তৎকালীনভাৱে পুঁজি আবণ্টন দিয়ে লগতে বিল্ডিংটো সুৰক্ষাৰ কাৰণে আমাৰ বাউণ্ডেৰী ৱাল অতি প্ৰয়োজন আমি বহুত দিনৰ পৰা বাউণ্ডেৰী ৱালৰ সম্পৰ্কত বিভিন্ন বিভাগৰ লগত আমি নিবেদন কৰি আছোঁ কিন্তু আজিলৈকে আমাৰ বাউণ্ডেৰী ৱালৰ কামটো বা বাউণ্ডেৰী ৱালৰ কাৰণে চেংচন দিয়া নাই যিটো কাৰণে আমাৰ মনটো একদম ভাগি গৈছে মানে প্ৰতিবাৰতে এইবাৰ অন্ততঃ এতিয়ালৈকে 3বাৰ হাতী আক্ৰমণ কৰিলে Koilamati pen Samson inti Karbi Anglong Life West Karbi Anglong angkang lakha sirkep amreng emisi constituency arlo upilang soarong along Congress songja piatum kahumri damji pura kidam bom hu towar kahino parpiga jok upilang soan palidam un edelo kidam tang chitti ni phai ner kepani West Karbi Anglong district Mohila Congress amepi kareng phangchupi West Karbi Anglong district Congress committee Kongchunbang Sutro Singh Teron lapen West Karbi Anglong district Mohila Congress Dunmai phi Minarong hangpiatum chitong dun upilang so long ki pale damje pham damlo bonta bangso kahmuri damje pura kidam hut upilang so kidam atowara kile kahing nok kilit parpi ga jok kidam jadi maklong along an abangke pale damuni detlo bangso putha alang itu ki pachini pona tengke Karbi Anglong BJP sarkar kaike kaningje ponver Karbi Anglong tingthur ulu pura tumaphan kachong thuyalam chot ningkan ke BJP sarkar charidera phiamta kaching thuramu the ponlong lelang Karbi Anglong atogano along non puta towar me kacharia hem na pensi kachilang hem mabilang nasinon Karbi Anglong Autonomous Council kachari bom BJP sarkar tum prabjin pen upilang so arong kedam towar kasilam pon serak je phansi pachini pon hadak towar bojar kedon mate hithi lahai kedam polam woi fit same iritum kiso kiun e delivery case kadu avesta la so towar kachewang kedam kisung kedu lasi itum non nili ka chunengri ponji po bangke lahelo non Karbi Anglong tim tum phan positame non prabjin pen positame
hadak akisung mate la so upilang so towar akisung abang ke alang litum prap jin pen towar la so kamna papa chunje phan se alang litum phan so tame chuneng ri lo Pini nilitum bangso hawar kahumri damji pumat kipali unidet pen sitami kuansi kaching thurma la suang thek klang dak lopusi Congress asong pen BJP aphan arbok pon emit hangakar bianglong jasemet adui ahoy kidai abang ke importance and chetsi asona development punon nilikai ta pulo je longle patta pusame ake joy pen itu mak hey phan longle patta pinangji la pente pine towar selam nangji meri hing selam hing pinangji jola sonsi nalitum sorkar atum nalitum non tim kar bianglong atum tempo nai potlo sita non bangke nalitum alam si cipindak chorlo akam bang awederlo lati nili ningduk parolo lati lason kali der nangji pusi nili nalitum han uthot sodak pen chuni riponlo Hironi pen mohanteron Karbianglong live Amar Jiwan adawai kinangji atumaphan isi birta kemi bangso adawai non ke Karbianglong pen West Karbianglong along setami longpon ikji lapenan parta nanglina hok damde hem totlun pen nangli hem an nangke pathon kok mate home delivery our size tami do ikji lasi humri ignon Amar Jiwan Rani rong pipi kudak laharian apang kisu amar yakong ave tha ave mala amar jiwan dawai chulo amar yakong da dulo ge ikron da theulo du ta tumi mu cholo men ke ke ding reng pi so amar jibon dawai ki chu penon asak mu dumile chia ko ke chung kreng u king sudam tan imeng asap udam unlo ron thom an lon non pen ka udam an lo na na ku chu thu bom lo ren pi ana kan chu bom lo Klardak pen kachini jiaphan Troxy Highway Hini Trop Pho Highway Troxy nerkapalong humri ignon Assam Jatiabadi Yuwa Chatra Parisa Bokajan Regional Committee atum chepatir piponsi kedamtang chitini phainer kebarni metha sai hamalong nongnam ka chethang klong lunsepo karlitang Dr. Bhupen Hazarika mahangke thek arni ketalon pon Arnikang sampor phai trok apor karlitang Dr. Bhupen Hazarika amohora long bari mingti pen japonsi milur kaiponlo rapen thup kaiponsi chekimo padoponlo Mayalong Karbilamera Mai Thanpari Bari Mingti Pen Kachepahem Phupon Amayalong AJYCP Central Executive Claim Bank Jitu Phukon Pen Kachetongdun Aluhi Kepachiniapor Enpon Bangso Hut Aluhi Sarpo Man Pen Abarim PDCK Chairman Sarsing Ingti Mate Songbijit Ingtikathar Kachetongdun Along Abarim Bank Manager Surjo Saikia Bokajan Ahom Sahidya Sabha Bokajan Aro Amai Pudiganta Bora Pherangke Kleng Thaneswar Nyok Ambedwar Chetia SDB Borsing De KSA Bokajan District Committee Amaipu Rajuing Leng Lapen Pinangan Kit Hikiding Atum Chitongdun Bangso Amaya Hood Kedamtang Apor Hood Dead Long Ria Parman Risim Kang Tang Pen Kachesong Ponalong Puthot Mon Samaphan Mathasi Alangli Sorkar Lapen Law and Order Lapen Rad Angno Risim Kachi Opon Abangpu Songbijit Ingtika Tharapan AJYCP Atum Pen Archupon Padolo Bangso Amayalong Kachetongtun Aluhi Atumpen Karlitang Dr. Bhupen Hazarika Akai Alamo Than Pondo Lapen Alangli Kilun Alun Mohendro Bora Pen Lunsi Parju Pondo Bokajan Benanan Terang Karbianglong Lai Kidamtang Chitini Pioneer Kebarni Ada Porphai Kebra Chitim Apon Malom Dhansiri Constituency Angkang Upper Dikrong Open Stage Achatayalong Non Nangkileji Chitini Pai Kritrogarni Ingdeng Phokechok KKCA Mahangge Thek Arni Ketalonji Aphan KKCA Amai Phu Thon Sing Teron Arideng Pen Hemanujok Sompon Tanglu Bangso Mayalong Manpeng Aluhia Manpen Dhansiri Constituency VDC Kensing Ingleng KKCA Gurupo Welson Tiso Tirika Mamai Phu Budho Kramsa Lapen Upper Dikrong Hawar Amai Penta Chetong Dunlo KKCA Tiripi Amaipu Dhon Sing Teron Pen Karbianglong Arlo Kedo Lapen Angtan Kedo Karbi Aron Barim Lapen Guru Saratung An Kewang Peji Aphan Chuning Ripon Lason Thak Thak Sitirika Mamaipu Budho Kramsa Pentame Methang Animlo Methang Asailo Pura
มาถาเป็นการบีอารัดโดอันนังกะจิตุดุนจีอาพันชุนิงริปอนและเป็นการบีอังลอทันมัสคาวซิล CM ดรตุลิรัมรองคัง EM ซูรโจรองพาร์ EM อมารซิงกิโซและเป็นปินังอันมันปิงกิโดอัตุมาพันจุพาปนตั้งงูปุตตะนังปัจฉินีดุนทู แต่การดมปีนี้ละดักดิกรองฮาวาราลองนี่ทุ่มอัติริยาไม้ละเป็นดักจิริกามาไม้เป็นดักดิกรองฮาวาร์กันดูกะเวสารละจะต้องสิปีนี้นี่ทุ่มดักนิกันพอกเจาะเกชีอามาหังเกเทกันนี่ก็ตลอดจีปูอาร์นี่ละกันนอนเกวังจีการิกฤษสิเทียเจกโลและสิปีนี้เป็นบางเกนี่ทุ่มดักนูจอกเกสมพนโลและสิกันดูกะเวการเบียงลองเป็นกดูทักอังตันอาการเบียตุมันตาลารอนบาริมlapen kurusar atum kewang peji pansi pachinilo mate chonililo mang phartum an sedame labang so aba mai meeting lo nang chitteong lon pan alera lo nang piduni phansinili hin pen chonililo lapen labang so grade trok arni tare ni phai grade trok arni sitame ake hai doctor tolam rong hang pen si alangli phanali hisar po aman pen labang so aparte krong haba non kkc ningkan phoge chokam hange thek arni sitame alangli phansi aluhi sarpua manpeng bang alang li phansi chang pon lo lapen manpeng oli so demes ake hai surjo rong pha art and culture and la head health in charge lapen alang li surjo sar ake hai phansi tame chopha manpeng oli hilong se tame chopha pon lo lapen ake hai amor sing ti so alang li land and renew alang li phansi tame labang so amai long chopha pon lo si aluhi kachopha atum an pen tame kachopha teng pen nang ke bang pg phansi ni li tum tirika mamai phuben ni hin pen chuni relo la pe dilai pen bijoy rongpi karbing long live tang te pinia da berta ke la ponsi kang ton paniklo